Hujambo mtazamaji wa Lupa TV, karibu tena ndani ya Lupa TV, ikiwa leo tumekuandalia makala muhimu inayohusu mila na tamaduni za jamii yetu. Mila ya Wamasai inajumuisha sherehe nyingi za kitamaduni, na moja ya sherehe muhimu ni ile ya Engipata, ambapo vijana wanafanya sherehe ya kupita katika umri wa ujana na kuingia katika umri wa wanaume. Wakati wa sherehe hii, vijana wanajifunza mbinu za ujasiri, nidhamu na hata mambo mengine muhimu ya kimaisha ambayo huwajengea ujasiri na heshima katika jamii. Siku hii huwa ni ya kipekee sana, kwani vijana wengi huonekana kuwa na hari kubwa na furaha tele, kwani wanaona kwamba tukio hili ni hatua muhimu zaidi katika maisha yao na hata katika jamii yao. Lupa TV ilipata bahati ya kufunga safari ndefu kuifuata siku hii muhimu, ambapo tulifanikiwa kufika katika kijiji cha Engaresero na kupata wahusika ili waweze kutuambia kinaga ubaga kidogo kuhusu tukio hili kwa undani zaidi, ambapo hapa kiongozi wa kimila yani Alegwanani anatueleza maana ya tukio hili kwa vijana hawa na kwa jamii kwa ujumla. Ore nara nare nikiasita tenewueji naa kiasita esiai ilo kuak lang oshiake la Irmaasai. Ore metaa kuldo irpayiani ninyototo sininche aang'amu kulikae ootoiwutuo peeponu aareu ometu aaku sininche irpayiani. Neeku ore kitii enewueji ele mbae naa kitii lelo memiri oogirai aipakie lalo megoliki alayiok lenye otoiwutuo. Vijana hawa yani irimegoliki kiutaratibu wanakuwa na walezi wao ambao wanawakuza katika misingi muhimu ili kuhakikisha wanalelewa vizuri kwa kufuata mila na tamaduni za jamii yao. Hapa walezi wa vijana hawa wanazungumza safari ya malezi ya vijana hawa. Eketii ilayiok kumok ing'ua Lamanyani, ing'ua Monik, ing'ua Masu, ing'ua Lorbiling, ing'ua Masu, ning'ua Oldonyio Sapuk, ing'ua nkutuk kumok oleng'. Wueji akeyie pookin netii Salei. Ketii ilayiok pookin loo Salei. Ing'ua Peaya, meeta enkop Nkorika, Ormalambo, ing'ua nkutuk kumok oleng'. Naa piketuo taata atumo olosho la Salei tenkias naa ekuna kera ang'. Peepuo duo sinche aapuo aiteru ele porro lenye. Peeponu aiteru ele porro. Jojo Erimegoliki ena eata Erimegoliki. Yiolo omenya etudung'okiti aajo Erimegoliki. Meeta ai arna. Eeta nepuo irnyankul aapuo aiki enkiti arna naijo ake. Ore ina nemesuj kake ore enkarna olturoro naa keji Erimegoliki. Ekeji duo enkarna olturoro Erimegoliki. Amu keji apa indipa atamayianaki ina arna enye. Keji apa ninche yiok irkipani neji Irmemiri. Neeku nikincho siyiok kuna kera enkarna sidai najo kenapa ang'. Nitejo ninche Erimegoliki. Kitejo Erimegoliki. Naa kaata osiligi ajo Megoliki akata. Megoliki akata. Katika matukio kama haya, watu mashuhuri huhudhuria kama vile viongozi wa kimila na hata viongozi wa serikali ili kushuhudia matukio ya kihistoria ndani ya jamii hii ya Maa. Licha ya kuwa hili ni tukio la kitamaduni zaidi, lakini ajenda ya umuhimu wa elimu ilichomoza na hapa ikazungumziwa. Ore naa nanu enalaika paitasheki enaa menya layiok naa kalo aisho Enkai eng'asiata pee king'uraa enaa kidimie yiok tena kias nikitii, amu ninye ng'ole paitipiriku ajo ntarikini 13 ejing' enkang' nepuo aiting'oki ntarikini 19 aa tarehe 20 peepuo aiting'oki peitawanyika layiok Jumapili. Pee mikiata oltung'ani lemelo aewayie muda eshule, pee mikiata oltung'ani oitoki alo arem osero. Neeku aomonito Enkai ajo ore ina barakinoto nikiata naa ekincho Enkai ele ola peelo alo aitabaiki iyiok. Katika tukio hili, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro Emmanuel Shangai alihudhuria katika tukio hili na akazungumzia juu ya tukio hili. Kitu cha kwanza, mila yetu imekuwa ikiheshimika ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mila yetu imekuwa ikitutambulisha popote tunapoenda. Kwa hiyo kwa mtu yeyote aliyezaliwa Tanzania na nje ya Tanzania ambaye ni Mmasai anatambulika popote kwa sababu ya mila yetu. Tujipigie makofi. Kwa hiyo ni waase sana, hatutakiwi kuwa watumwa wa mila za watu wengine. Lazima tushike mila yetu. Lakini wakati tunashika mila, kama kuna mila ambazo tunatakiwa kukataza, ni zile ambazo hazina faida kwetu. Tukio hili la Enkipaata ya Irmegoliki ilifanyika kwa takriban siku 4 katika kata ya Engeresero, kijiji cha Angaresero, wilayani Ngorongoro. Nikipuo aiteru tenkarna Enkai Papa, enoinotii wenenkiyang'et sinyati. Enkai ai naishu kijo kiyie ashe tenkaraki ena saa. Kiisis iltauja lang nikilepunye, ore ninye nikitaasa Enkai ai Papa lai nimikintiship atoomonuo empalikino. Ayiolo ajo kira iltung'anak oitarruo toosai pookin, minkenaki iyiook nena Enkai ai. Papa lai eneteyiang'u kang' wana sarge ntuko mborie metodua enatobira laantare enaa enitejo toosira linonok. Ashe Enkai ai amu atosiligi ajo itapalikia iyiook. Ore pooki likitarruoko tena olong', atoomonuo empalikino tenkaraki ninye, atoomonuo tenkaraki enkorrokai, atoomonuo tenkaraki ena siri natii ene, atoomonuo tenkaraki kuna kera. Ore ena naishoaki enkarna najo Irmegoliki, mincho elong' egoliki, tamayiana Enkai ai. Tamayiana Enkai ai nintisiny. Ayiolo ajo ilo aitabaya nena. Tenkarna e Yesu ajoki ashe. Tenkarna Enkai Papa, enoinotie enenkiyang'et sinyati. Irmegoliki. Entupunyana. Tienta Enkai karna. Ntaapurko. Mtazamaji wa Lupa TV, nitakuwa mcheo wa fadhila nisipotoa shukurani zetu za dhati kwako wewe mtazamaji wetu kwa kuendelea kufuatilia Lupa TV, lakini shukrani pia kwa director Daniel Lupa ambaye amehakikisha makala hii inakujia kwa muonekano bora zaidi. Ili kuendelea kupata burudani kutoka Lupa TV, basi tufuatilie kupitia YouTube channel, Facebook na TikTok, na usisite kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Saitoti Saringe na hii ni Lupa TV, Ewangan Oromasa.